Ie, oedd yn wers anodd. O'n i ar ffyrlo am 8 mis ac yn ystod yr amser yna o'n i'n dysgu dydy Duw ddim angen fi i wneud y gwaith, fod wrth ei fodd mi gydweithio. Mae'r 8 mis yna, o'n i'n methu wneud dim byd, ond oedd rhaid i mi trystio bod Duw dal ar waith mywyd ar plant a phobl ifanc. Pethau technoleg, hefyd defnyddio pethau fel Zoom ar gyfer cyfarfodydd. Mae hynny wedi bod yn help mawr wedi trefnu cyfarfodydd efo pobl ar fi rhybydd heb o'r o teithio a gallu gwneud lot mwy o waith. So dwi'n meddwl mae technoleg wedi bod o fantais o ran cynllunio gwaith. Y ffaith fod Duw ddim angen fi ddim yn golygu mod i'n rhoi gorau'r job, ddim yn golygu bod Duw ddim yn gweld gwerth yn fi. Ond mae jyst yn golygu dydy fy hyder i ddim yn fy ngallu, dydy ddim yn ngallu i drefnu ac i wneud pethau, ond yn yw. So yn gallu gwrthwyso yn hynny a dibynnu mwy ar ysbryd glân yn y gwaith ym mhob agwedd o'r gwaith. Cos ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddod nesaf a dyn ni'n gwybod mae pethau yn gallu bod yn fregus, ond yn llaw Duw mae pethau'n gadarn. Mor dda ydy'r technoleg, dwi wedi dysgu i be mae'n dda i be dydy o ddim yn dda. Mae'n dda i bethau fel trefnu, cyfarfodydd, ond efo gwaith plant ieuenctid, os dwi'n onest, dydy o ddim wedi gweithio gystal. Mae plant wedi cael llombol o'r technoleg ac mae dod yn ôl ac yn gwneud pethau wyneb yn wyneb wedi bod yn wych. A ydych chi'n gweld faint mae plant yn gwerthfawrogi hyn a pa mor bwysig ydy o i blant cael eich gweld chi wyneb yn wyneb a cael rhedeg o gwmpas. A dwi'n meddwl mae hynny'n elfen na i byth cymryd yn ganiataol yn gwaith plant ieuenctid eto.